Fa. Sözdün başında. Fa. Sözdün ortasında. Fi. Sözdün ayağında. Fu. F. If. Uf. Fa. Ra. Ma. Farama. Kay. Fa. كيف الف الف فرز فرز فلهم فلهم أزلفت أزلفت فر كفتي كفتي فمن فويل فويل فرم أفرز أفرز فرمل فرمل وأكفره فألهمه فر فز فز فأمه فأمه فمهل فلهن Fa. Тамгасы. Тыбыш үн үстүңкү маңдай тиштердин учтары жана астыңкы эрин тыгыз эмес жабылганда үстүңкү кашка тиштер менен астыңкы эриндин арасында абанын сыртка карай чыгуусу менен пайда болот. Сөздөрдү тажвити менен айтуу үчүн көнүгүлөр. Таштиттүү Nun. Anna. жана Mim. Imma. калкала тамгалары. أب أقى أطى أج أد Аракети фатхалуу жоон окула турган тамгалар. را قا صا طا خا غا ضا ظا